Nos a kombersá ku señor Norman Selfor, vosero di Ministerio Públiko, i el a konta nos ku mañan lo tin den korte e kaso di e hóben boneriano di 19 aña ku a wòrdu akusá di a asesiná e komersiante chines. Ta asina ku bèrdat djarason tin tin dos kaso di asesinato, pero un di nan ku abo ta hopi interesá den dje ta den un atrako na Toko Wamei na Mirla Plateeweg, un mucha hòmber di 19 aña di edat, bèrdat for di Boneiru, i el a bin tira atrako i durante atrako sanger friu el a tira e gerente di e toko mata ku un tiru i estando abou na suela muriendo el a listra asta e hòmber kita su pertenencianan ku e ta tin den su saku. Es un kaso hopi brutal, hopi sanger friu, mahos, un kaso tambe ku a sakudí Kòrsou e dia ku e kaso aki a tuma lugá trobe na Mila Plateeweg ku ta den Buena Vista. E hòmber a keda detené i mañan su kaso ta bin dilanti i nos ta bai ta fuerte den e kaso aki pa loke ta trata e demanda. Kua ta e petishon ku fiskal tin pa lokual ta e kaso? Mi no por bisa bo esei, lamentablemente, komo ku ta trata di un kaso ku tin ku bai korte i ta den korte nos ta hasi e demanda konosí. Dus un tiki difísil pa mi bisa bo esei, pero bo ta mira si un trend, tin hopi asesinato ta tuma lugá lamentablemente na Kòrsou i bo ta mira un trend ku Ministerio Públiko kada bes lo ta mas i mas fuerte, sigur pa posishon di arma di kandela i e manera ku e hòmber, e víktima a wòrdu asesiná, sanger friu, un tiru, asta listr'é abou na suela, atrak'é, atraká e negoshi, nos ta bai ta fuerte. Esei so mi por antisipá. Ke ke nos ta kere ku mañan mes lo tin e desishon di e kaso? No, kasonan asina unda e demanda ta haltu, wes rara bes, mi ta kere asta nunka, kasonan asina grandi ku wes ta tuma un desishon mesora. Kasi ku lo ta despues di 2 pa 3 siman.